Kwezi watukufu, muridungao harumwa terrain ya Angola, harumwa lisiwa la Mwali, ngeri mdjuzaoni ukamba mahafali yanu muyaonao pvanu, ino c'était dans le cadre ya lancement ya sensibilisation yahusu football des jeunes. Baanda ikao amba hudja ma émissaires waili wa fédération ya football ya Comores, ne de bwana Zeudine Abdou, ikao de chef wa département ya arbitrage au niveau de la fédération, na madame Silva, ikao amba chargée de développement du football féminin aussi au niveau de la fédération de football de Comores. Haizo, ridja pvo juzi, wafanya formation ya ema éducateurs, wanu wafanyao hazi pvanu leo, de ma entraîneurs walo pvanu pia, wafanyiswa formation pvo juzi, udjayao pvanu, et puis pvo djana rika harumwa i lancement ya programme, rifanya avec tous les partenaires, ikao amba rika pia apvo ensemble, rifanya lancement pvo djana officiellement, leo ridja harumwa grassroots, pvo mwonao koze pungwa pvanu, ezi instances pia, parce que wana titi rilio nao rika na 120 jeunes, ikao amba harumwa bandara rongwa 120 jeunes, ritso profiter wapvo ritsahe swamaha. Wandru ikao amba waka wakiamba kwa wana tsa pia ngwatsashilwao, i message kaka passer hauzo harumwa ze établissement, wapvo wamma ikao wapvingi wana wao wadja, amba wadje wangie harumwa dangadzo linu mlio nao pvanu, wapvo iwamma wao ngeritsaho swamaha zao handani, na iwababa ngeritsaho swamaha zao, wandru wapvele hai wana wao wana ndrwashe, wadje harumwa couverture ya i journée ya leo, ikao amba karashinda rawapvaza, karashinda rawarumia, be ngwao mabavuni pvanu wakentsi. Toutefois, harumwa izo zapvira harumwa terrain, ngeri pvoshelewa marahaba ha nguvu ze établissements scolaires. Ikao amba raka ra demander, ripare iwanazioni wao, ne riwapara wadja pvanu, harumwa ze activités ngo mwonao heli terrain ya Angola yadjaya, terrain yadjaya ndro na wanatsa, koze pungwa pvanu, warifanya couverture harumwa domaine ya sécurité civile ngwao pvanu, na zana zao pia, na personnel yao ngwao pvanu, waringalidzia, mwamtsa mmoja, waili, mbose ndo wakaparana mwa malezi mtiti, be hauka koze pvo waka pvanu sur place, wanatsa wahimi, watsana wahimi ngwandao mbio na nyao ngwalangadzao, kapvatsi incident dji. Babo. Zi jeux. Umpango wa zinu ngo zinu rifanya siku mbili. Rifanya siku mbili pvo juzi na pvo djana, haufanya lancement, pvo juzi rifanya formation ya ma animateurs wao. Pvo djana rifanya lancement, leo ma entraîneurs wa formé wa pvo juzi, wafanya wa recycler wa, wadja leo, ndo wafanya sur le terrain, wafanye pratique. Wapvo leo troisième jour raburilio pvanu. Ngero namba presque wanatsa watiti, wana ndrwashe leo kama mlio nao pvanu. Sina hata sababu nita mwareka de wanatsa wanu. Mana harumwa football des jeunes, surtout football féminin, ngeritsahao, ngeri harumwa campagne ya sensibilisation yahusu football féminin, na wasi ngeritsahao rihandise harumwa base. Iyo de mana harumwa lancement ino ra préférer renge de wanatsa watiti, ile pare wake ma sensible, meso ni karidja ngeri boza académie za wana ndrwashe, wadjuwe wangie, ile rifanye ma élite na wandru wadjo kama professionnel ma football féminin, insha Allah. Wana ine kesi tata, hama izi likoli, ya kama makadre wana watiti wano, au, yele tare na. Haisi ka harumwa zile likoli tu, mana apvasa ino kamwe harumwa i programme ino, riko rifanya lancement ino, ino ngeridjo rifanya académie tsoka, ngopvo football scolaire irongolwao football school, yo tsoka, be ngopvo football ikao amba wanawashe, football féminin, wake harumwa i base, pvapvo, tsoka académie, ndo kamba zo kazina dépendre na likoli. Yo de mana ino la ma sensibilisation de fanyiwa pvanu, ile wandru wake ma sensible, zi communautés zike ma sensible, wandru pia ma acteurs wake ma sensible, neka indrongo idjange ngia ndziani, sidjadja kana frein. Atake ode muhu waitwa mana we football ya Mwali. Na ndrongo morde zinu za husu iwo match, mande iwo match, wa autoriser wanao wanu. Suala indrini utwensia, wensia wa iwamma, husu hazi mauri de ino karamba inde koma ya meso. Wamma rabuzi ha handani ngero rwapvoshelea marahaba pvanu, mana wamma ngopvo ikao amba, irirongo amba message kaka passer ha uzuri, wapvingi wana wao, wadja bila tsi de zile likoli. Be wadja para amba wanatsa waka wengi tawazidi, riwahentsi pvanu be riwangalia, waono wanyao, be wamma. Sensibilisation nde iyo ngeritsahao i communauté pia ike ma sensible, wadjuwe mba imwana atezao boli leo, nge sécurisé, na waye maesha yahe yatsodjuwa yapare pvapvo harumwa boli iyo, mana ino karisi nge sablo de Mwali basi, be zi académie izo. Tsoka hata wao wadja warengwe pvanu harumwa ntsi zangina za hondze na oho na oho, Wake mauri nde wanya wadungu waona, iyo aussi opportunité ya maesha. Eliko ya leo ndi. Message ndini ke fédération ya mundru ya Komori uhusu ndo mauri nde makaparo fanyiha, wadjau na bweni Silva Banda djitolea hauti ya projet mauri nde. Rwapvoshele marahaba, rwapvoshele marahaba la kulli hali mana fédération yafanya juhudi nyengi, na pvapvo zi marahaba risabikiri zipveleha ha Madame Silva na Zeudini, be nge ridjuwa amba wanu warumwa wa fédération ya football ya Komori, pvapvo zi marahaba ndribwavu za fédération, udju mwa i Excellence le Président Said Ali Said Atoumani. Uka juhudi mauri nde zinu ngezifanyishihao, pvapvo na pvapvo nasi ngeri shukuriyao. Marahaba. Tukamba rika mmoja na i président de la ligue, i muhu adhaminishiwa i football ya Mwali ya yende isi harimwa i lisiwa la Mwali, aonesa hauraji, aonesa inamna ya zinongo zino zarentsi pvanu, zino zirentsi hata sababu ya ukamba i football ikena valeur ihusu ya mwana mwa mdrumshe, rangu tini hahe, ake mdru adjuwa dere boli, ake mdru udjo kamba, ahiona bola tsodjiwa na imana. Presque, itso mshini ya valeur, presque itso mengedzea i sentiment, yoka i sentiment yake ndjema. Iyo nde mana, leo mwonao i madhwamana mbali na mbali ya i football ya mundru harimwa i lisiwa la Mwali, rabu président Zalafa, wadjau na mshangirizi national, weni Sunda rimdjuwa mdzadze wa heri, ena i madhwamana mbali na mbali ya i ligue ya lisiwa la Mwali ngwao pvanu ha ushangiriya i hazi ino. Ngeri pvoshe marahaba, wadjau musiduwale ukana mba i football féminine, wao ngwana page yao ukana mba, Banda wami ndongo washangiriya haku harimwa i Komori ino mana, tsorongoa mambi wa mwando ndongo washangiriya, kamba i football féminine, ike pvanu mba idjone hano passe partout, ye wadjau ngwana page yao, ikamba, kuna urate neka déjà ungia pvapvo neka we mwana, wawe ma, ulio na mwana waho utsao, aone za activité zahusu i football ya wandru washe, na djadira harimwa i page iyo, wadja dira harimwa i page, masho de hatru kana urate wona zi événement zahusu mwana mwa mdrumshe. Renge shabaha shino, rihambiye fédération ya mundru ya Komori, kana shabaha mauri nde shino ridjibu kabisa kabisa, mana harimwa i Komori, c'est la première fois, Bibi Silva azonesa mba, Bibi Dishwa, mwana mwa mdrumshe rangu na tsana hahe a dere boli. Zino juhudi ni bavu kabisa kabisa. Na wasi toka mmoja na waye ha umshangiriya zi juhudi zahe zino, ata risane, rishinde riziwasilishe harimwa hawa ya amani na usalama wa djamaa pia. Salamu zangu zidja asante na kukorunga mwenye maswali hatru. Nena izi media mbali na mbali ukana mafungatsa na wasi. Djio djema la heri.